Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā. වර කන සමයේ මේරුරාජේ වසන්තු, santo santosahetuṃ. Munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpe accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, Jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇapaṭivedhaṃ navalokuttaradhamme. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā. වර කන සමයේ මේරුරාජේ වසන්તો santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpe accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa 10 pāramiyo, 10 upapāramiyo, 10 paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti. Jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhamme. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu. Āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā. Varakaṇasamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatti assamigagoṇakukkura ahiviccikamaṇisappadīpe acchataraccha sūkaramahisayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhamme. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu. Āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyā vaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā. Varakaṇasamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ, munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā chaṇḍahatti assamigagoṇakukkura ahivicchikamaṇisappadīpe acchataraccha sūkaramahisayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhamme. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu. Āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyā vaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā. Varakaṇasamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ, munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assamiga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇapaṭivedhaṃ navalokuttaradhamme. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu. Āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā. Varakaṇa samaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, chaṇḍahatthi assamigagoṇa kukkura ahivicchikamaṇisappadīpi acchataraccha sūkara mahisayakkharakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇapaṭivedhaṃ navalokuttaradhammehi sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu. Āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, Bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā, varakkhanaṇasamaye merurāje vasanto santosantosahetuṃ. Munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, chaṇḍahatthi assamigagoṇakukkura ahivicchikamaṇisappadīpi acchataracchasūkaramahisayakkharakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammehi. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu. Āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā. Varakaṇasamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ, munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu, ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, chaṇḍahatthi assamigagoṇa kukkura ahiviccchikamaṇisappadīpi acchataraccha sūkara mahisayakkharakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇapaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā. Varakaṇasamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpe accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa 10 pāramiyo, 10 upapāramiyo, 10 paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti. Jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhamme. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu. Āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā. Varakaṇa samaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assamigagoṇakukkura ahi vicchika maṇi sappadīpi accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramattha pāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisu cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhamme. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu. Āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā. Varakaṇa samaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā Aggato vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā chaṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpe accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇapaṭivedhaṃ navalokuttaradhamme. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyā vaṭā, sabbakālaṃ ete āyantu devā. වර කන සමයේ මේරුරාජේ වසන්තෝ සන්තෝ සන්තෝසහේතුං munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisu cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇapaṭivedhaṃ navalokuttaradhammehi sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu. Āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyā vaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā. Varakkhanaṇasamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno Yaṃ amhe kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu, ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramattha pāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisu cariyā, pacchimbhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammehi. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karontu. Āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.